Kaholo nungasada holong minang holoki Duaroha nungado Di pado Tuhani Horaba dongan kugare Dongan mete dongan susah Urang beita marsina Sarele ditaro Kaholo ibaan Semua kaholo iho Aleha surungan Airunga utono Airunga upilito Ikon homano angkurito Dongan mertua Somaho sianhan puso hot maho dihan sadarion macalo pasu-pasu sia Tuhani tiga rejai burhat mahom burhat mahom rapot tangi aki dina dua kang desada hamu boru Tuhan
bagas pinasak mo Tuhan merasa. Buk puluh kasih roha kami Tuhan di bagasan tikion di manobo ni ari di parnak ni matario arionale Tuhan. Pinamajakon sudi pasu-pasung marhite hahipaso do lasi roha. Jala toktong ale Tuhan di sakapi roha nami neng manunguluhon anak do boru ni huriam. Majalo pasu-pasu siap ko marhite na kosong di bagas coromi. Asima roha male Tuhan. Saigo himahani do todin to di porbadiay. Asa toktong mardalan ulaw nami hong Bartolomo ni Roham. Lumobi ali Tuhan anak do boru ni huriami. Marsiho maho di tonga-tonga na sida. Asa toktong ali Tuhan marlas ni roha na sida. Dinapatupahon par rumah tanggaon na baru na sida. Hong Bartolomo ni Roham pardalanan ni hulu na sida. Jalau mahami ali Tuhan na marhula-hula marboru. Pasahato diri nami itu ado pamu. Dina mangudurhon anak do boru ni huriapami. Sehoma na mga ramot ihami ali Tuhan lihat sadani roha do utak lupa pami jala lumobi Tuhan dina manguduti pa akaulaw namin no di paradaton na pinukan yung punani si julu-julu tubuh homa na marhuraja di hadiriyon nami galuk marsasahalak naktonsongon niya ali Tuhan na makahulong ihami suhut paranak do parburu seloas madibagasan hahipason na manotong atong di na mangalakaw lang kanami hami Tuhan siya itong ni Jagwon mangudurhon anak do buru ni huriami sa ihoma ali Tuhan na majuluan nila kanami asa daw siyan hami sa loob na ragam niya kapamaraan kukuji hupasangapami mga Tuhan jalase sa madusa nami wala ibagasan kuwar niya anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami asin ni rohani Tuhan Jesus Kristus do tolong rohani bata ama do pasawaran nito di porbadia mana mandongani mamasu masunguluta Arion hotsa rodi sa liling na. Amen. Amin. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan. Orang tua pengantin laki-laki, pengantin perempuan mengudurhon boru nasida yang aku nasida tu bagas di bagas mahita menyambut harara nasida. Jangan tegang. Tarto begini. Jangan tegang. Mana tarto, tenang saja. Nak tarto kenapa? Sama bangkit berdiri, kita akan menyaksikan bersama-sama kedua mempelai dan keluarga akan memasuki ruangan ibadah.
Oke. Sebelah kanan ya Mam ya. Baik Bapak Ibu, kita akan lanjutkan kepada ya yang di sebelah kiri. Buku bicikan buku, nang pala sa narago. Lagi. Ada makan sisi siapa? Ada makan sisi. Kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, marilah kita habiskan ibadah peneguhan dan pemberkatan nikah ini dalam suasana teduh. Dengan pertolongan Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Khalik langit dan bumi, kami habiskan ibadah peneguhan dan pemberkatan nikah ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Silahkan duduk kembali Bapak Ibu. Sekali lagi salam Bapak Ibu. Kami tahu keluarga Parboru adalah keluarga Pentakosta. Puji Tuhan. Haleluya. Kalau Pentakosta bertemu dengan karismatik, Marsi Gorgor. Katakan amin. Haleluya. Mari kita akan masuk dalam ibadah. Pada pagi hari ini Bapak Ibu kita akan datang bersyukur kepada Tuhan buat semua yang baik yang Tuhan telah persiapkan dalam kehidupan kita. Terima kasih Tuhan untuk berkat-Mu hari ini. Biarlah kami datang memuji Tuhan dan bersyukur kepada Tuhan pagi hari ini. Haleluya.
Ya Allah yang Maha Kasih, Pencipta dan Pelindung dari segala manusia, Pemberi segala anugerah rohani dan Pencipta hidup kekal. Curahkanlah roh-Mu kepada kami dan pimpinlah kami dalam acara ibadah pemberkatan nikah kudus hari ini. Karena hanya kepada-Mu saja kami berharap. Pimpinlah ibadah ini dari permulaan sampai dengan berakhirnya. Demi nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Haleluya. Amin. Yang diteguhkan
Terima kasih Tuhan, kami persiapkan hati kami persiapkan kehidupan kami, dan biarlah apa yang kami dengarkan pada pagi menjelang siang hari ini semuanya menjadi pengajaran bagi seluruh kehidupan kami, untuk kami boleh berjalan bersama-sama dengan Tuhan. Kami menjadi pribadi yang takut akan Tuhan. Terima kasih Tuhan, biarlah pagi hari ini menjadi hari yang penuh dengan sukacita bagi setiap kami. Haleluya. Kami bersukacita Tuhan, memuji atas kebaikan-Mu dalam kehidupan kami. Ya indahmu Yesus abadi kemuliaan-Mu. Aku manusia murid-Mu, ciptaan-Mu, Roh-Mu. Ku berbahagia, ya indahmu Yesus abadi kemuliaan-Mu. Aku manusia murid-Mu, ciptaan-Mu, Roh-Mu. Aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Mari sama-sama. Bahagia memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Memuji Yesus selamanya. Memuji Yesus selamanya. Asini rohani debat anda sia surgo dot holong ni rohani anakna Tuhan Yesus dot parsarani todi parbadiama nama ngaramoti hita di saat kita mabege siang hatani Tuhan. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Wah, anggapan selamat tabarui sonda luar biasa dote. Mungkin alatong betar kabang layang ate. Jadi adong kepe semangat madok. Selamat baru. Haleluya. Haleluya. Hatani Tuhan madok ke tuhita terlebih tu pengantin di bagasa tikion. Hatani Tuhan sadiri. Hatani Tuhan sadiri. Nah di Sada Musa 2 di ayat 10 lalu Ahmad didok Tuhan dungi nina debata Jehovah ma dan jadi ujung jolmai kubahen madi ibana sada pangurupina bahet donganna dan jadi ujung jolmai nami naksudna ima bawai muluna perjulu siadam malah sanari dan siada begwarna si Suderman lu betoruan. Jadi Tuhan sendiri masihom unang pujung sada bawa. Jadi meladong akabawa naselinggat di dok rohana dan mardongan di bana berarti menurut hatani Tuhan
ngasih paresono manang hurang warason manang hurang manang nang sitreson alana sedang katuhat sendiri mamerek siadam dung dijadio siadam dang denggan ala dang denggan di dok rohani debata pujung sadabawa maka dibahain ma donganna dungi terlalak modom masih adam dibahain debata Jehovah jadi dienek mas ada serusukna jala dilakopos sibuk tupa buatan nai dungi di pauli debata Jehovah marusuk nabi doa nai siadam bahen boru-boru jala ditunggu ibana isiada. Jadi Tuhan sangat ingin lelaki itu sangat baik. Artinya dak konan si holmi si sudere makape asa baga kimana nungga parjono si holmi Tuhan tu bawa na tinok panai dangalani na budak kepengmu uban na olo si Megawati baru Tagalog tuho na di jama Tuhan dorohana asa olo tuho asa bagakko amedo sudarman artina hargai ma pangalian di Tuhan tuho hargai sada contoh molohita pe secara umum adong pangalian barang na arga tuhita molo dang denggata pature barang na arga na nilihan di dongani baha jal madabisu go hita kira-kira di si hita mencoba ngalusi molo dang denggata pature barang na arga na nilihan di dongani molo sembarono do taba ini jal madabisu go hita di si kira-kira molo almat do daw jal mana hurang bisu go hita di si jadi halakna menghargai barang yang sangat indah apalagi indah untuk memperindah kehidupannya tentu sekali barang itu sangat dihargai sangat dirawat sangat dijaga supaya barang itu jangan rusak supaya barang itu tetap indah tetap baik untuk memperindah kehidupan orang itu di pasada debata bawa kohok boru-borui ahama didok di hati Tuhan dung di pasada nasida didok di hati Tuhan naik ima sarani nasahat tubagas ngoluni si Suderman secara khusus dibahani tadi kono dibawa do amana do inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida online perlawanmu Suderman tadi kono dibawa do amana do inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida dan Tuhan tu baru-barui naik dari kononda do amana do inana lao madongani saripena artinya bukan melupakan orang tua yang melahirkan yang telah merawat sampai dia boleh menikah dan yang manakah yang akan dipegang di dalam menikah rumah tangganya supaya rumah tangganya tetap baik. Kalau kita mendengar satu cerita lewat film, ada seorang rumah tangga membesarkan anaknya sampai sekolah yang tinggi, mendapat pekerjaan yang tinggi, mendapat gaji yang besar dari pekerjaannya. Tapi dia sudah menikah, tapi bapaknya dan ibunya masih mengontrol
soal gajinya. Audo pas sekolah kok. Audo pagoda kok, audo pas sekolah kok. Bolo gaji di kok tu audo pi. Kita sebagai bawa, apalagi si Suderman ala oddo pe honai medalani par rumah tanggaon dohot si Begawati baru tegal. Unang alani bapak, unang alani umat. Gabe cekcok kaman di rumah tangga. Banyak yang mula anak kami diguntung. Song di muse. Hata na tu parmen nai. Anak tu natuda korhamati. Tapi anak kami paroko. Salah. Menurut firman Tuhan, asa dengan bawa marumah tangga dohot doa saripena. Dan nadiok Tuhan lupakan, tapi di sini dikatakan firman Tuhan, dungi tadi konon nibawa do amana do inana madongani saripena. Itulah yang akan dipegang untuk membangun rumah tangga supaya rumah tangga baik. Sebagai suami, bohado rumah tangga masa degan. Dohot inatam manang dohot doa saripe. Malah di surat isi Petrus disebutkan, hai suami, hargailah istrimu. Hargailah istrimu. Kenapa Tuhan berkata kepada suami hargailah istrimu? Karena istrimu itu adalah pemberi Tuhan kepadamu. Para bapak-bapak di sini apa ini kan sudah suami kan, bapak-bapak beritakan. Firman Tuhan berkata sekaligus kepada kita, hai suami, hargai istrimu, kasihi istrimu supaya doamu jangan terhalang. Asa unang terabat tanyanya ka amat Tuhan, asyarakna tahahologi mainata taidoh tinggal sesuai dengan firman Tuhan. Amin. Dengan saha porsiaon na pinarhamaon ni debata namar pumudo hitan waing bison dia dopan ni debata doh di jono ni akas tidangi laho pasahaton Suderman lubatoruan doh Megawati boru hutagalungon tubagasan ruhut parsaripeon nabadia ima sada ulaun hasanapon namar haroroa siat debata lahu papatarhot tuhita hahomion di hasadaon ni roha hahomion di hasadaon ni Kristus dohot hurianai ima sada pangalahon nabadia napina sangat dohot napina tinggal ni Kristus marhite-hite harorona somon nadikana nadiluat Galilea alani i manangise halak nanay marbagas ikon mardongan hasanapon di bagasan pakilalaan holong doh biar miroha mida debata narodo na sida na dua pasahato dirina asa di padomu na sida di bagasan pangalaho doh parsauran na badia ale Suderman lubot teruan doh ho Megawati baru tegalung. Nah jong mahamuna dua di jono ni Tuhan debata somon nang di jono ni Huriana huaboy jala hupaingo mahamuna dua di jong na jong hamun waing bison di jono ni debata asa di ngot hamu na swadom na tau ojahan ni las miroha dohot hatotogu ni pardonga saripeon ia soha holongon dohot burju ni roha dan adong ruh-ruh na dumenggan jalan nabi mabok sian holongi di jonma manusia dan adong badan nambadia sian parsar bioni nanaing pukon muna sadarion molo diraduti hamu badan nabadia on sian nasaro hamuna jalan marsihohot hamu namangulahot lomo ni rohani debata amatta na di benwagi jangi gokulas ni rohama ngulumuna jaladame mian di bagasan parsare beonuna sawanado di debata tu bawai hamu akabawa haulong hamuma par di hutan muna beso Kristus nama kaholong huriai jalan nama leo dirina humak kopsa
unang muruk hamu dapat nasida ikon marroha hamu matongani nasida sanga bahen hamu nasida songodongan panean pihaduluan na sora suda samanodo didok hatan di debata tuak kabor-bor diorai kaparupuan mabawa nabi songon pangadoina dituani ai bawa ido uluni pardiutana songon Kristus uluni huriai iko boktor porman toman mardongan halapohon dohot haminahon ditopdi parane ni borborwi imana arga di jolo di bata dohot di jolo di jolma atau songon angka namar parayon hata di debata mahamu sumodukkan para sini roha dohot habasaro dohot hasarepon di roha mahamu masih pamnean mahamu para sini roha ni dohot habasaro dohot hasarepon di roha mahamu masih pamnean mahamu dohot masih asia-asian saluhut lenting ni roha muruk rimas panongkahiyon dohot panisahiyoni dawoma sian hamu ale digijang di saluhut nai masih hawrongan mahamu agido ruhut ni nasu denggan dungi dami nasihat debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahimuna merhite-hite khata mana pabahenan totong mai merhite-hite goar ni Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulaun muna namanukun ma'ahun nuang jumoro diho ale sudarman lubotoruan adusi masukusukunan sianna sarohan au sudarman lubotoruan dipanggil rohamdo gabedongan musaripe si Megawati baru taganumon asarap hamuna dua di bagasan parsaripion nabadiai olo doho makaudan ibana songat pakaholong ni Kristus Yesus di Huriana mangapuli ibana pasangan ibana uhud marbuduhan ibana di tiki hasunangan manang di hasusaan di hamoraun manang di hapogoson di parsahitan manang di haipason na olo doho manadikon saluhut na asing asa gabesada dohot ibana sabbing saleling mangolu hamuna dua molo na olo doho alusima na olo doahu namanukun ma'ahu sanari diho ale Megawati boru tagalung alusima suku-sukunon sianna saroham ale Megawati boru tagalung dipanggil rohamdo gabedongan musaripe si Suderman lubotor wanon asarap hamuna dua di bagasan parsaripeon nabadiai olo doho uduk tu ibana songon paruduk ni huriani Yesus Kristus tu ulu ni huriai maka orang ibana mangapuli ibana pasangan ibana huruf marbuduan ibana di tiki di hasonangan manang di hasusaan di hamoraon manang di hapogoson di parsahiton manang di haipason na olo doho manadikon saluhut na asing asa gabesada doho ibana sabbing saleling mangodu hamuna dua molo na olo doho adusima na olo doa tabege ma janji parsaripion nasida Tangan atoropon pangolo yang munada dua atong masih lehonat tengah siamu mahamu masih talangat dungi masih lehonat perjanjian mahamu hamuda dua bege mahata nahudok jala hatahon mai sian nasarham tuhina horongan dirohan ahu sudarman lubat teruan mangaririto Megawati baru tagalung Megawati guru Tagalog gabe dongaku saripe mangalap jala maniopho setikyon dihasonangan manang dihasusaan dihamoraon manang dihapugoson
Di Hamoraon manang di Hapogoson, di Parsahiton manang di Haipason, di Parsahiton manang di Haipason, magkaholongiho Magkaholongiho, sama pakaholongan ni Kristus Yesus di Huriana. sama makaholongan Yesus Kristus di Huriana. Dohot marmudu-muduhan ho, Dohot margumuduan ho, saleleng hita mangolu. saleleng kita mangolu. Hobar patik ni debatan nabadiai, Kabar tepatik ni jabatan abadiai, ima perjanjian kudohotto. ima berjejak kuroto. Amin. Amin. Ahu Megawati Bortagalung Ang Megawati Hutagalung Macaloho Menjaloho Suderman Lupatoruan Sundarman Lumbantoruan Gabe dongakku saripe Gabe Dongakku Saripe Majakot jalaman yobho Penjakon Jalaman yobho Jala Maniop Maniopho Siatikyon Satikyon Dihasonangan Di Hasonangan Manang dihasusaan Manang di Hanusaan Dihamoraon Di Hamoraon Manang dihamugoson Manang di Hanapogoson Di Parsahiton Di Parsahiton Di Persahiton Manang dihaipason Manang di Haipason Paudukot diriku tuho Paundukon diri kutuho Songon huriani Kristus Songon Huria Kristus tuulu ni huriai Tuulu ni Huriai ima Yesus Ima Yesus makaholongiho Maka holongiho dohot marmudu-muduhan ho Dohok marmudu-muduhko saleleng hita mangulu Salilek kita mangolo Bartu patik ni debatan nabadiai Pembartu patik nabadiai ima perjanjian kudohot ho. Ima perjanjian kudohoto Amin. Amin. Mangoloi si Suderman dohon si Megawati Bortagalung on marbagas di bagasan Parsaripeon Nabadia jalanunga di hati dakon nasida di adopan di Tuhan debata dohot di jolo ni pumuanon jalanunga marpadan nasida nadua napatar marhite nama sitio batangan atong hukor mana sida nadua mardonga saripe di bagasan goar ni debata anak dokter di Porbadia ima Tuhan Yesus Kristus napina domu ni debata dan jadi sirangon di jorma. Amin. Ia titinon ima sadatadda Ia titinon ima sadatadda, natarida laho papatarhon natarida lau papatarhon, pasu-pasu perbagason pasu-pasu parbogaso, dohot partodion dohot partodio. maka tidak kau tusar hucolma Maka tidak pun tusal hucolma, hasadaun di bawah asadaun di bawah, dohot boru-boru dohot boru-boru. di bagasan Parsaripeon Nabadia Di bagasan Parsaripeon Nabadia, marhite huriani Tuhan Yesus Kristus marahite hurian Yesus Kristus. caloma titinon. Jalama titinon. Ada janji tanah juga, Marhite titinon marahite titinon, mardongan saripe maahu doto mardongan saripe maang dohot di bagasan goar di debata ama di bagasan goreng di bata ama, anak doto di Porbadia. anak dohot di Borbadia. Amin. Amin. Calo mati tidon ale Suderman Lubatoruan Jalo macicinon Ale Suhum Ale Suderman Sudarman Lumbantoruan pasaha mai tujari ni haholongan ni roham Pasahat mah tujari ni haholongan ni roham Jari Harumani roham
Ihutan ma hata nahudokon. Utang mahata na udokodon. Nagabetadda jala sahat ni janji ni hitada dua. Nagabetadda Nagabitanda. jala Jala. sahab Jala sahab. ni janji Janji. hitada dua. Hitana dua. Marhite hite titinon. Marhite-hite titinon. Mardohan saripe maahu dohotho. Mardoman saripe maaudoto. Di bagasan goan ni debata ama. Di bagasan luguan ni aman. Debata ama. Di bata ama. Anak dohotho di Porbadia. Anak dohotho di Porbadia. Ton di Porbadia. Amin. Amin. Di pasu-pasu debatama hamu jala asima rohana bidahamu. Di pasu-pasu debatahamu jala di pasarhon madamena tutut dimuna. Di pasu-pasu debatamahamu jala di pasarhon madamena tutut dimuna. Di bagasan gor debatama anak dotot di Porbadia. Haleluya. Amin. Pemberkatan nikah kudus pada hari ini, dan biarlah setiap doa yang kita panjatkan terhadap kedua mempelai ini menjadi keluarga yang berbahagia di hadapan Tuhan, menjadi keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Katakan amin. Katakan amin. Pada pagi hari ini Bapak Ibu, haleluya. Saatnya Bapak Ibu kita akan menyaksikan kedua mempelai untuk menyalakan lilin yang ada di depan. Berjalanlah kedua mempelai, ambillah lilin. Mempelai wanita, ambillah lilin dari keluarga mempelai wanita, dan begitu juga mempelai pria. Angkatlah lilin dan satukan nyalanya. Satukan dulu apinya. Ya. Lalu nyalakanlah lilin yang ada di tengah. Biarlah api ini menjadi lambang daripada cinta kedua mempelai, kasih daripada Kristus yang senantiasa memberkati kalian berdua. Hadaplah kepada jemaat dan hadirin yang hadir pada pagi hari ini. Iya, dalam hitungan yang ketiga ditiup lilinnya. Iya, diangkat dulu yang bagus supaya dipoto dengan rapi. Senyum, iya. Oke, baik Bapak Ibu, kita hitung sampai angka yang ketiga. 1, 2, 3. Mari berikan tepuk tangan buat kebaikan Tuhan bagi kedua mempelai. Mari silakan duduk kembali. Sekarang tempat duduk sudah bertukar. Iya. Oh iya. Baik, terima kasih. Maka kita akan menyaksikan mereka membawa persembahan buah sulung sebagai persembahan mereka yang pertama setelah mereka berkeluarga. Hantarkan. Setelah ini Bapak Ibu, kita akan memberikan persembahan kita kepada Tuhan sebagai tanda syukur juga kita dan tanda rasa hormat kita kepada Tuhan. Selamat memberi, Tuhan memberkati. Dialah
Indonesia, Jemaat Lumban Inaina, kepada kedua mempelai yang telah resmi menjadi sebuah keluarga pada pagi hari ini. Kami undang dengan hormat Ibu Gembala dan Ibu PDP, Ibu Rohani, Ibu Boru Lubis untuk maju ke depan untuk menyerahkan akta nikah dari Gereja Betel Indonesia. Ya, hari ini adalah hari yang berbahagia kepada kedua mempelai. Kalian sudah menjadi sah menjadi suami istri. Doa jemaat Tuhan dan doa hadirin yang hadir pada saat ini kepada kedua mempelai, bela keluarga kalian menjadi keluarga yang berbahagia, dan bukti daripada bahwa kalian sudah sah menjadi suami istri, inilah menjadi bukti, yaitu akte nikah. Pegang biar dipoto, pegang dulu ya. Yang dulu boleh sekali sini. 1, 2. Oke. Akan mengucapkan terima kasih dan meminta doa restu kepada kedua orang tua, baik perempuan baik laki-laki. Hadaplah kepada orang tua, ucapkanlah terima kasih terhadap mereka dan mintalah doa dari mereka, mintalah berkat melalui mereka supaya rumah tanggamu, keluargamu diberkati oleh Tuhan. Berdirilah, bawalah istrimu menghadap kepada kedua orang tua. Pada hari ini mintalah doa dari mereka supaya mereka memberikan berkat kepada berkat yang daripada Tuhan. Agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku. Kedua orang tua boleh Dalam doaku berseru, tetes air mata yang kau tabur, dituai bahagia. Baik Bapak Ibu, demikianlah ibadah. Asa jalo kamu pasu-pasu siat Tuhan. Saluhut nama kita jongjong. Ta arahon marohat ta Tuhan. Ta jalo ta angkat dua-dua tengah ta tujulun di Tuhan. Ta jalo pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu Tuhan imahamu jala asima rohana bidahamu. Di pasu-pasu Tuhan imahamu jala di pasarhon madamena tutup ibuna. Di pasu-pasu Tuhan imahamu jala di sendak kemas sodang hamu leonna Tuhanuna. Asini rohani debatana sia surga. Holong ni rohani anakna Tuhan Yesus Kristus. Do parsa orang itu di perbadiama. Nasaur tu bagasan muda sia tikion. Saharo di haroro di Yesus pada hadihun. Haleluya. Bapa terima kasih. Terima
kembali